İşğal etilgen Qırımda Kefe rayonınıñ Kayğador köyü yanında peyda olğan büyük kölemli yanğın söndürüvi devam etmekte. Bir gecede yanğınnıñ meydanlığı 80 gektarğa yetti, bu tahminen 112 futbol meydançığıdır. 400-den ziyade yanğınnı söndürici ve 91 tehnika yanğınnı toqtatmağa tırışa, amma dağlı yer ve yel yanğın söndürmekni qıyınlaştıra. Qırımtatar Maliye Merkezi haber ete ki, 2014 senesinden başlap Noman Çelebicihan adına batalyonında iştirak etmekte qabaatlanıp qırımtatarlarnıñ tutulğan 66 vaqia qayd etildi. Bunlardan 19-ı işğal etilgen Qırımda, daa 47-si Herson vilâyetinde 2022 senesi fevral 24-ten soñ esir alınğan edi. Ukraina Tış işler nazirligi Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada teşkil etilgen yalancı saylavlarnı qattı qabaatladı. İdarede olarnıñ teşkilâtında iştirak eticilerniñ episi Ukraina ve halqara qanunlarğa köre cevap berecekleri em de sanktsiyalarğa oğraycaqlarını bildirdi. Hatırlatayım, sentâbrniñ 14-nde işğalciler Aqyarnıñ deputatlarını ve sanki dersiñ gubernatornı saylamaq içün bir rey berüv künü dep adlandırılğan künni keçirdiler. Starlink interneti bütün dünya boyunca büyük toqtatuvğa sebep oldı, dep haber ete Downdetector hızmetinden. Eñ büyük toqtav Ukrainada oldı. Macar pilotsız sistema quvetleriniñ komandanı bütün cebe boyunda alâqa ğayıp olğanını ayttı, bu ise bölüklerniñ koordinatsiyası içün ciddiy havflar yarattı, çünki Starlink Ukraina mudafaası içün eñ müim infrastrukturadır. Poloniya Tış işler nazirliginiñ başı Radoslav Sikorskiy NATO memleketlerine Ukraina territoriyası üstünde Rusiye raketalar ve dronlarını urıp tüşürmege teklif etti. Onıñ aytqanına köre, ittifaqnıñ bunı yapmaq içün tehnikiy imkânı bar, amma qarar ortaq olmaq kerek. Bundan ğayrı, Sikorskiy ciddiy ekologik havf doğura bilgen Baltika deñizindeki Rusiyeniñ kölge flotunı öz qoluna almağa çağırdı. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump birinci kere doğrudan-doğru Rusiyeni Ukrainağa qarşı cenkte tecavuzcı dep adlandırdı. O, rus askerleriniñ ğayıpları ukrainlerniñ ğayıplarından epey ziyade olğanını bildirdi, çünki dedi ki, sen agressor olğanda, sen daa çoq ğayıp etesiñ. Trump cenkni tezden bitirmek vadesi yerine kelmegenini de itiraf etti. Wall Street Journal gazetası yaza ki, Donald Trump prezident vazifesine kiriş yapqan soñ Rusiye Ukrainağa qarşı ücümlerni küçlendirdi. Bu, hususan, Washington ve Kiyev arasındaki muzakerelerde ya da çağıruvlardan soñ sezile. Rusiye Trumpnıñ tınçlıqqa çağıruvlarına qulaq asmayıp, grajdan infrastrukturasına ücümlerni arttıra. Beyaz evniñ mesleatçısı Kit Kellogg Kiyevdeki Yalta konferentsiyası subeti vaqtında Trump ondan Rusiye ğalebe qazanamı sual berdi dep ayttı. Buña o cevap berdi yoq, çünki Moskova daa Kiyevni, Odessanı zapt etmedi, Ukraina ükümetini deñiştirmedi. Kellogg qayd etti ki, bu cenkte Rusiye ğalebe asla qazanmay. Rusiye qurtarıcılarınıñ malümatına köre, 2025 senesi Qırımnıñ suvlarında elâk olğan insanlarnıñ çoqusı Rusiye Federatsiyasından kelgen turistler edi. Yerli sakinler umumiy ölümlerniñ tek 32 faizini teşkil ete, turistler ise 68 faizni. Sebebi suv meydanınıñ hususiyetlerini bilmemek ve furtuna vaqtında öz küçüne ziyade qıymet kesmek, deyler.